agsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin lidiri, iyayat ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili, ay tuy tiyal daw nga inaramid ti Apo, umay kayo, agagsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat imay tayo dito'y balay ti Apo asiraragsak para iti parambak. Kadkadwaan tayo, da Gerson ken dani kamay. Iti daytoy nga aldaw nga erogida bangunen ti bukod da pagtaengan. Napateg daytoy akan ito agpaay kadakwada. Ngarod kas mangipatpateg kadakwada intay suportaran ida babaen iti ayat pannakipagayam ken karkararag tayo. Kadwaen tayo ida adumngeg asipapasnek kadagiti balikas nga yabkas ti Dios kada tayo ita nga aldaw. Ket babaen ti Santa Iglesia si papakumbaba tayo nga agkararag iti Dios Ama, babaen ken Kristo nga Apo, nga agpaay kadagitoy agassawa nga adipen na tapno si aayat nga awaten da ida, bendisyonan ken pagkaysaen na ida. Sangsang kamay sa tayo nga rod nga mangidaydayaw iti Diyos, babaan di panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panag, naknakemda, ibunan nagdaka, itanug daka, pagrupaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, nagayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo miya, Hesu Kristo, bugbugtong nga nagdi Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika Ama ika, kadagiti basbason ti lubong, kasiyan na kami. Sika Ama ika, kadagiti basbason ti lubong,
Angay siksika, o Apo, Jesu Cristo, tinasantuan, siksika, ti Apo, siksika, iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi nga Apo, denggem kad, daytoy panangidawdawat mi kada Gerson, kenda ni kami, nga itanga aldaw, agkalaysada iti sangwanan ti altar mo, bendisyonam kad ida, iti ket pasing kedem ti ayan ayat da, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Tobias. Idi isisudan, iti nairikep a kwarto, bimangon ni Tobias. Ket kinunana ti asawa na, bumangon ka, patgek nga asawa, agkararagtay ti Apo, ti panangaasin na, ket ilisin na tay ti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagday, iti panalaknib iti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, may kari amay tanuk ka. Madaydayaw kuma itinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana, iti imatang iti amin aparswam, iti langit ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na nga agpaay akatulungan ken kabadang na. Nagtaod iti puli iti tao kadakwada takinunam saan anasayaat ti lalaki nga isisuna. Mga ramidak iti kadwana akaarngina. Apo pinilik ni Sara at saan agapo ti derrep. Kasya na kami kumakit ipalubos mo, nga agbyag kami, agingga, iti kinalakay, ken kinabakit mi. Sangsang kamay sada akinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, ket kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti kaasi ti Apo, punwen na to'y daga. Tika si ti Apo, punwen natin na. Naragsak ti nasyon at ti Apo iti Diyos na, wen naragsak kadagiti pinili na nga agpaay kenkwana. Tika si ti Apo, punwen natin na. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng kenkwana, wen salwadan na dagiti agtalek iti di agbalbali nga ayat na. Tika si ti Apo, punwen natin na. Isaad tayo iti Apo, ti imatang tayo, iso ti mangtulong, ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo, gapu ken kuana, agtalik tayo, iti nasantuan anagan na. Tika si ti Apo, punwen natin na. O Apo, adda kumakada kami, didi agbalbali ngayat mo, kas iti kaadda, iti namnamami ken ka. Ika si ti Apo, punwen natin na. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga-Kolosa. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ken pilini na kayo akukwana. Ngarud, ikawesyo ti kinaman nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysay ti sabali. Masapol nga agpipinakawan kayo, akasi ti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yo ti ayat, ama magsinggalot anan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tada ito'y tinangawisan ti Diyos kada kayo, ti may maysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo iti mensahe ni Kristo, iti amin akinabaknang na.
Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno iti puso yo iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kay iti Dios, Diyos Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Sa pulimpay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maited tuken ka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamigken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Imasinegken kuana ti sumagmamano a pariseyo tapno suuten da babaan ti panagsalsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti uray anya agapo. Simmong bat ni Jesus. Diyo ka dinabasa da iti apaset tinasantuan asurat. Idi punganay tinamarswa inaramid na ida lalaki ken babae. Kinunanapay daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana. Ket makitipon to iti asawa na, taagbalindanton amay maysa. Isot gapuna asaan dan adwa, no dikat may maysadan abagi. Ngarod, saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ikaw, Kristo. Magtugaw tayo. Good morning. Good morning, Gerson. Good morning, Dani Kamay. Bagkat na nagpakasar ni Manang Itang. Itang tinagan na ngamin ni Batsmi ni Marieta. Bagkat na nagpakasar ta nagkita kami, iya mo 40 years sa mga hanggang nagkitan. Nanipod, hindi nagsina kami og basaan ng awamutan na tamo lang nagkita kami kin Manang Itangan. Ngam kinagpaiso na da kayo nga tagadili madandanagan kada kayo. Nta pa ya, mano nga natay tinagsasaruno, mano nga nagbudan, at nagbuda din na minsan, agbuda tata, agbudan tuman no, kano da jayan. Dahito ka pan naka-atake yun, dati pan nakipunpunsyon nyo, sigura, bagno at dapay baboy nga nabatid tadili, baka naibos yun. Dati ka pan naka-atake yun, nga kanayon nga, agpapapunsyon, no marugi ti natay, natay, mangrugi ti kasar, kasar. Lang nga bale. Oray ka, daw yung tata Gerson, ken Dani Kamay. May kay ditoy, dahito pa nagdenayo, kayat yo nga pasantuan, niya. Nagbalin ana santuan, holy family. Kalpasan dahito nga kasar, nasagraduan ton. Ngamin ori nagkasar kay ti sibil, ori nagkasar kayo ti sabali kuna tayo, ori dagiti intulag da. Dahito ilaeng awaten nyo tata ti sakramento, niya. Niya nagdumaan ti sakramento. Iti sibil, ken dagiti dadduma, iti imatang dagiti tattao, mabaling kayon nga agden na niya. Ngam ti sakramento, iti imatang ti tao, ken ti imatang ti Diyos, iso daytoy panagdennayo. Kenasagraduan. Naawatan nyo, dati awaten nyo. Sacred niya. Nagseminar kayo haan. Una magdungdung sa amo ni Gerson sa iti seminar din sa amo dumdum nga nasagraduan daytoy awaten nyo. Kada ito may awaten nyo, may saka dagiti sakramento, anya dagiti sakramento, bunyag, konperma, konpesar, misa, pananglana ti masakit, panakaorden ti padi, panakaorden ko, kalaysa. Nukas ano katanok di bunyag, kastamo dayta. Nukas ano katanok di panakaorden ko apadi, kastamo dayta kalaysa tapno maawatan nyo. Kahaan nga bareng-bareng. Isugarod nga tingitingan nyo nga nasayaat. Isugarod nga awan katukad na dayta panagkalay sayo, tababaen ti bilag ti grasya ti Diyos, pagtipunan na kayo, agbalin amay maysa.
Kiso ko na dito ebanghelyo tayo, tinesting da ni Apo Jesus, mabaling ka di nga isina ti lalaki ti asawa na ti inya nga rason. E di kultura ni Apo Jesus, lalaki laeng ti adda rason na mangisina di asawa na. Awan karbengan jay, babae niya. Tatamutan, awang karbengan ti lalakin, babae amin ti mangisinan, Idi no naturay ti lalaki, awanen, tatan baliktaden, babain ti naturay, di mat? Ado, ada kita'y barkada nga kwa, nga ada asawa na, ayaban nyo, tagre-reunion tayo, isyat tayo, kunak ka, ada asmana day ta father, ay nga ada asmana ka hambang aguy-uyak, asmama ka no. Masapol ka no, agpakadakin ni mama na asmama ka no. Irugrugiyo pa ilati agjaming, awanan, datan nakabanikas ni itangan, agawid ka haan, iyag ko tayo pungan mon kung kunan. Haan, joke laeng day jay. Kati kunana, tinesting dakin ni Apo Jesus, kunana, mabaling ka di nga isina na ti asawa na ti anyaman arason, simong bat ni Apo Jesus, haan, taapaya, ti pinagtiponen ti Diyos, haanin nga mabaling nga pagsinaan ti tao. Iso nga datayo iti simbaan Romano Katolika, awan ti annulment tayo. Iti sibil at the annulment niya. Datayo haan nga tingamin annulment nagtipon warwar po dem niya. Kay iti simbaan sa Bali. Anya day jay, in the first place, di annulment nga kung kuna tayo, imbes nga nagtipon, mangkita ka ti abot na, nga haan nga kompleto day pa nagtipon, tapno haan nga valid day jay kasar. Taham mo mawarwar, tinagtipon, iti simbaan. Iso nga mangbirok, dati pagkurangan na. Kas pangarigan ko man ni Gerson, han na nga imbagbaga, wano ni Danica, han na nga imbagbaga. Idi agkasarda kiti ammo ni Gerson no ammo ni Janica ka normal nga tao. Ngam normal gayam jibulan ka adda mo altit na ti mo lam itudo-tudo na. Mabalinday diyan in lemang mo diya mo nga impudno. Mabalinday diyan nga pamaneknek nga kasla ko ma fraud adda panang loko day jay nya. Kay mabalinday diyan pamaneknek nga jay panggep na nga ikasarhang nga usto. Or anya pa dagiti mabalingan pang mangpaneknek nga hangos invalid je kasar. Ni kumanay Danica agpakasarak ken Gerson. Inya ti imbaga na nga 3 nga ektarya ti talon na. Kinayat ani itang tapno ay ni itang ay sorry ni classmate ko dati bagakon. Mayat ani Danica. Mayat ani Danica ta security garud mo ti panagkalay sa dahan. Idi nagkasardan na amuan, ne, yatalo nga ektarya nga talon ni Gerson, bye-bye mo gayam. Tatagadili ka ro daan. Panangal lilaw, dayay, in the first place, oray na kunada yung nga nagkasarda, nga mapaniknakan, nga adda kurang na adda panangal lilaw. Dayay, so nga ibaga dati simbaan, mo mapagsina, tabirukan tayo, nga awan ti os-osto nga naaramid akasar, gapot adda kurang na. Kasya ti simbaan. Iso nga narigat nga pagsinaan awan ti annulment ko na tayo. Kitatta, dahi pinagtipon iti Diyos, nasa graduan dahi tuyan niya. Dahi man sermong ko tayo bigaten. Gaputa, Danica ken Gerson, ni Apo Diyos ti dawatin nyo nga mang bendisyon dahi ta. Ti man la ipakpakaasi mi kada kayo kakwa. No, kayat yung nga ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada kayo. Haan nyo nga ikikaten ni Apo Diyos iti biyag yung agasawa. Pulos nga hanyong ikaten. No, masurwan nyo dagiti anak yo. Ni pare nga nagkunang agpadi ka naon. Masurwan nyo nga mangan, agbado, kemakem, palagton nyo, laglag to, ang laglag ka nga rudan. Masurwan nyo nga agbasa, masurwan nyo nga agsurat, ngam ti umuna nga isuro yo, nukas ano ti panagtalag, ken panagbuteng kini Apo Diyos. No adda pa nagtalag ti tao, ti panagbuteng na kini Apo Diyos, no adda namnaman na kini Apo Diyos, uray kas ano nga rigat ti biyag, sumurot to amin dagita. Adda dagita yung naggagat, naggagagat. Dandani 24 hours nga agtrabaho, gagat amin nga gagat, ngam hanga lumungaw, apaya, awan ni Apo Diyos ijay biyag. Adda mo dagiti adda sa ni kuana, nababa na nga kung kuna tayo, uray mang kaalad mo aging ganad di langit, kutsem amin nga kutse, no awan ni Apo Diyos, awan mama ay na day taabiyag.
Uri ka profession da amin nga profession, uri nangangato position da iti panagtrabaho no anyaman, no di may sa kaagluluan to mo laeng taawam mo ni Apo Diyos, iti pamilya, awan mama ay nangabiyag. Ado dagiti pamilya nga simple laeng, uri ko na tayo nga ordinary laeng nga makitrabaho, ngam adda ni Apo Diyos, adda galad nga nasaya at dagiti anak, adda respeto di anak ken di ina, kin ama, ama kin ina adda respeto da di anak, napintas di pamilya. Iso nga haan nga ti pagibasaran tinapintas a pamilya ka sansanikwa, kasapulan tayo ti sanikwa. We have to work, masapol nga agtrabaho tayo, tadda pagbiag tayo niya. Ngam no iso ti priority tayo, nga haan nga ni Apo Diyos, kawaw to pay laeng. Uri no magatang yo takayat yo nga gatangan ti gaget yo. Maited yo ti pagbasa dagiti anak yo ti gaget yo. Nagaduma nga nagbasbasa, Tuera de los Buenos, adda mo pagbasa da, nasisirib da pay, hindi agbasbasa da, nga mapayhanda makalpas. Ado ti kasjay, kapaya, awang garud tinasaya at nga galad di pamilya, awan ti tebker no adda panubok, awan nayon na kararag, awan ti moralidad di ubing, paggapon na dayay, da kayo nga naganak. Iso nga ti ibagak kada kayo dani ka ken Gerson, sakbayo nga suruan ti anyaman nga banag day pamilyayo, umuna nga isuro yo, no kas ano ti agkararag, kas ano ti agtalag kini Apo Diyos, kas ano ti mangnamnama ti grasya ni Apo Diyos. Nya, haan nyo nga po kawan. Ito kunana nga rodji sa bali apasit ti ebanghelyo tayo. Anya ti kunana, no ti bilit hambay nga agmula, ti bantay awan pay mangmulmula ngem kumutan nan tulat ta tinapintas nga ruruot kin sabsabong ti bilit mangan tulat ta si kantulaki din nga anak na nga agtaltaleg king kuana. Ibirukan na ited na di kasapulan nyo no umuna ti panagtaleg ken ni Apo Diyos nya. Sursurwan nyo nga deti na santuan nga pamilya ngem ibagak kada kayo uri nagkalay sa kayon Gerson ken dani kami. Ado ti panubok ti biag. Nangro na tinasawaan. Imaginem ta tagabanay na pantalantag na ikamang tidili adda kultura datta dili nga sa bali adda mo kultura yu jilantag sa bali nya pagtipunom tatta dayta piyapay no agkakaaruba kayon ta medyo agkaalaanen haan ngem DJ pagtipunom di duwa nga kultura duwa nga kaugalian. Urehaan nga barangay, di judwa a pamilya, adayo ti ariring, di judwa a pamilya pagtipunom tatta. Dakkel nga adjustment dayta. Katatta Gerson, agkalaysakan, haangkan abaraw niya. You have to consider nga addan pamilyam, adda responsibilidad mo hanlaangan nga jibagbagim. Dani ka haangkan abalasang. I-consider mo nga addan pamilyam, masapol nga amin nga decision mo mairaman ti pamilya, tagtin na kunay-nay nga rod daytoy pagtipunan tayo. Kaado ti panubok na. Ado ti sulisog na. Dagiti dadduma, umadayo di maysa, panagsapol para pamilya, intunukuan, di na panagsapol para pamilya, adamo sabalin a pamilya. Realidad da jay. Rigat ti biyag. I-challenge na ti rigat ti biyag. Mauma. Intunukan, agbirok tinanamnam ay, dinaam mo nga nagulgulumanen. Ado ti panubok na. Ado ti challenge na ti panagbiagyo. Ngamhan na nga kabailan dayta, no adda ni Apo Diyos, ibagak may sa titulbek na dayta dani ka ken Gerson. Masapol nga ipaganetget yo, nga iti pamilyayo, adda ni Apo Diyos. Ala kada kayo met nga naganak, da Gerson ken dani kami, congratulations, kahit na nga saon nagpakasar kayo, aramidan nyo di obligasyon nyo, akas Kristiyano. Tano naganak kayo, obligasyon nyo nga pabunyagan, paawaten ti bagi ni Kristo, isuro ni Kristo, aging gana nga agkalaysa, obligasyon yun to pay laeng responsibilidad yun dayta. Katat agkalaysada, congratulations kada kayo, narami yun dayta nga obligasyon nyo, alalayan nyo ida, ngem, haan nyo nga, anya na ganan, palubusan nyo ida, nga akas may sa pamilya niya, tanudad duma kumawara,
Dahil pamilya, ti agasawa, gapo ti katugangan. Ado ti kasjay, haan, palubusan nyo, ida, respetarin nyo, ti decision da nga agasawa, kang runaan na ikararagyo. Tanapintas ko mati pagbalinanda. Hanyo ikararag ngagbalinda nga baknang. Tanagado ti baknang nga pamilya nga nakawarwara. Ikararagyo nga na Christian one dahil ti pamilya. Kada kayo nga manganak, ninong kada ninang. Kang runaan nga ramidin nyo, patuladan nyo ida tinasaya at a pamilya, ken ikararagan nyo. Ta isulat ti mabalin tayong itulong, dagita regalo yo tatta, alan makatulong mat. No ninang ka, nagregalo ka mat, no apay mga paborito da nga, irigregalo no, dagkasar da tay arinula, no apay mga arinula ti irigregalo da dyan mo aging ganto nga baso nga da tay, sa nga Paris nga baso nga, nag-retire ka iton, diyo pay inosar, ado ti kasjay, makatulong dagi jay. Ngam ti kamayatan nga irigalo yo, your prayer. Kararag, kararag. Halatat nga gundaway, makikaysa tayo kada Gerson, kenda ni kami, tumakder dagiti agkalaysa, da kayo nga naganak, idto'y abay da, kenda kayo nga manganak, agtader kayo talikod da, ta ramiden tayo ti rito, ti panagkalaysa. Gerson, kenda ni kami. Itangal daw imay kay ditoy, tapatalgidan nyo ti ayan ayat yo, babaan ti agnanayon asing galot iti saklang ti iglesia. Ipanamnamag ti panangikarkararag da iti agimong kada kayo, tapno iburay ko mati Diyos, tinabuslon a pamindisyon na. Iti ayan ayat yo, ket tulungan na kayo amang tungpal kadagiti annungen ti kasasaad ana asawaan. Da kayo met kakabsat, da kayo nga naganak, ninong kadaninang, dawatek at arabayan nyo kuma, da Gerson, kenda ni kami, babaan ti karkararagyo, ket awatin nyo ida akas baro nga agasawa iti sidong tina Christian one agimong tayo. Gerson kenda ni kami, songbatan nyo kuma si pupudno dagitoy asaludsod. Dani kami, imay kamit laeng dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wena po. Gerson, may kamit laeng dito asibubulos tanakem mo, tapno isinggalot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wena po. Gerson, kenda ni kami, sidadaan kay mo ilaeng adu amang isuron to kadagiti anak nga itedto ti Diyos kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. Wena po. Yan tangay kayat yu tagkalaysa, agsinango kayo, idisumpay la dita sabong mo dyan. Sinango kayo kinaginigan kayo iti ima. Kat iyabkas yu ti panggap yu iti saklang ti iglesia na. Mas asilig ka dito. Dani kami, kayat mo madlang nga kadwam kin asawam ni Gerson, babaan da iti aseremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaeng tabagim ken kwa na akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. Wena po. Gerson, kayat mo matlang akadwam ken asawam, ni dani kami babaan da iti aseremonya, kas mayan nurot iti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaeng tabagim ken kwa na akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matlaeng akadwam ken asawam. Wena po. O apo mga Diyos, Paay mo kadi. Amanipot nga iti awal daw. Ipuso ken kararwani. Tipuso ken kararwami. Kay kaysada iti amin abanag. Kay kaysada ti amin nga banag. Pagrigatan man wenno patimbagan. Pagregatan man wenno pagimbagan. Sakit man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Pinapatnan man wenno pinapanglaw. Pinapatdang man wenno kinapanglaw. Ingat di nakampak sinaan ni patay. Aginggat di nakampag sinaan ni patay. Ket ita da kay amin nga adda ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak da itoy asinggalot ti panagasawa, pagdekatan nyo jima. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsingyo. Ti tulong tayo adda itinagan ti Apo, isa nangaramid ti langit ken daga. Bendisyonam kad Apo. Dahiti asingsing tapno da Gerson ken Dani kami amang isingsing kadakwada agtalina idda ko mga agbiag itinalagda nga ayan ayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo dahiti nga aras. Bendisyonam kad da Gerson ken Dani kami nga anak mo kadagiti naan anay asan ni kwa ditoy daga isu da aladawan dagitoy nga aras ket aramaten da ko maapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alam niyo sing-sing ni Tam tadi mo tingnan. Danica. Danica. Musarem ato ya singsing. Bastante ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Atid mo. Sabil mo. Nervous ka sa. Nervous ka. Alam mo. Ganaan pare. Gerson, usaram dati nga singsing, kastan dati ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ay naikabil mo. Ay, usok. Usok kay tulang nga usok nga di kay makatututor. Diyos ko, hampay nga pa nag-uusok, usok mo tayo jay aras. Jay aras, pare. Tayam, doon nga imam. Tayam mo di mana. Dani kami. Ay ayatek na sawak. Buwan pa da. Ay ayatek na sawak. Iyawat ko dito yung aras. Pastanto ti pinangidaton ko. Tibagiken ka. Agpay nga pagimbagam. Kenti pamilyata. Dinagan ti Ama. Kenti Anak. Kenti Espiritu Santo. When awatak ida. Naguyong ka mga awat. Wah, nawatak kita. Lighted mo. Nadama sa pula, miyawat mo niya. Si kama ang kaguyuyong nga para igal niya. Nga tila paggasgas tom, dagit agperperya ti obram niya. Amoyo nga mintisan ni kwa, ure basit. No amoyo nga imaidan umanay niya. Ure kasano kadakkel no barayuboy kurang niya. Iso nga agtin na kunay-nay kayo, no adda, no once nga mangrugi kayo ti panaglinamang yo ti sanikwan mangrugi mo ti problema niya. Ited mo amin, nga dumawat mo para to beto ikamot. Amo imutan niya. Kinagado na kita mo na darurod mo brad. Agtin na kunay, agtin na lut kayo ti sanikwa kas jati kahit nangasaon day jay niya. May natay Biblia. Ito yan, pare. Namiggang kay nga dua. Awatin nyo, tinasantuan sa uti Diyos, ti Biblia. Basain nyo, ibiyag yo, iburay yo. Kadagiti tattao ng runa iti pamilya yo nya. Kaya't nga saun, hanyo nga liplipatan, ti agtalik ni Apo Diyos, hanyo nga ikatin ni Apo Diyos iti panagbiag yo nya. Kakabsat mapadayawan na,
Amang iparang kada kayo, ti kabarbaro anak Christian one asa nga pagasawaan, the Mr. and Mrs. Gerson and Danny kami pagay palakpakan tayo. Congratulations. Agparintumang kayo. Tay mang sindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord aramidan tayo. Nagsublit ayo tugaw tayo. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi, itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem ka na po, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kada po, araraw mi ken ka. Amin ngaramid mi ken gungunay, maidaton ngayat ken ka Diyos Apo. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kada po, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kada po, araraw mi ken ka. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi, itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kada po, araraw mi ken ka. Tumakder tayo, kumararag tayo, kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Dagiti adaton kadagita imam, ket maipaay, pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na,
Apo awatem kad dagitoy daton mi ama ipaay kada Gerson ken dani kami babaan tinaayat apan naripatom pinagkaysam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rom. Ama aman nakabalin amin kan agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso pinarusam ti tao gapo iti ayat tapno makiranod iti nadyosan a biag mo. Makita mi tinatanok a panungpalan ti ayan ayat ti agasawa isuda a nakaimalditan ti nadyosan nga ayat mo. Ayat tinagtaudan ti tao. Ayat ti kankanayon a pakaayaban na. Ken ayat metlaeng tinalitop ama nagtungpal na sa dilangit. Ti ayan ayat ti agasawa ama pasanto iti sakramento ti panagkalaysa agbalin aladawan ti agnanayon nga ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti koro kadagiti angheles ken amin asa santos agdaydayaw ken agrokbabda iti gloriam. Iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin naparswa. Ilangit ken dagan apno iti pakay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagang ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Magparintumen tayo. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo gat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon na tulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar inakam insalakan sika nanubot isang lubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti empaay mo ama ikari kami.
Ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, kan dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet da Gerson ken dani kami isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw ti panagkalaysada tapno babaen ti grasyam ket matungpal da ti langen ti panagasawa babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumten kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel dawitoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, ngumanugot ti sulisog, salakan nakamket ti dakes. Kakabsat dawatin tayo, iti apo ta bendisyonan na, da Gerson ken dani kami, abaro nga agasawa, ipaay na kuma, tababaen ti sakramento ti bagi ken dara ni Kristo, pagbalinen na amay maysa ti puso ken ayat da. O Diyos, pagayatam ti panagkalay sa ti lalaki ken babae, iti kasta mabuangay ti biag ana asawaan, dahito a bendisyon saan a pinukaw ti basol atawid, wenno dahit di dakkel alayos. Nasantuan nga ama pinarsuam ti tao aladawam, ket pinagkalaysam ti lalaki ken babae ti bagi ken puso, tapno matungpal dati annongenda ditoy abiyag. O Diyos, tapno maiparangarang mo ti panggep ti ayat mo, inaramid mo ti ayan ayat dagiti agasawa, aladawan ti pannakitulag mo kadagiti tattao, ket iti pannakasungpot dahiti a sakramento ti panagasawa, iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na, bendisyonam kad, da Gerson ken dani kami nga adipen mo, ipaay mo kad apo itatarogyan dati agbiag iti sidong dahiti a sakramento, tagpinaranod da kadagiti parabor ti ayat mo, agbalinda kuma amay sa ti puso ken panunot da, tapno paniknikanda ti kaaddam ti baet da, tulungam ida amang bangon ti pamilyada. Bendisyonam kadtoy anak mo a babae, ni dani kami tanno na singpetto nga asawa ken ina, ken nagagetto nga agtagibalay, napudno iti asawa na, amang managparabor ken manang nga asi. Bendisyonam ti anak mo ni Gerson, tapno napudnon to nga asawa ken nasingpet nga ama. Ama ipaay mo kadi, akas ti yaayday ti altar mo dito'y daga, kas tamet asiraragsak danto amakiranod ti nailangitan na padayam sa dilangit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Sa kumangit. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kapya. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami.
Kordero ti Diyos sa may kat kadagitibas basol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagitibas basol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Agparintuming kayo. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, namti may salaeng nga sao, mapaimbag tontoy kararo. Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwa. Tapudyak to may sinakin ka. Iturong nakadua po. Tarabae maladay tuy numo. Tapno serbiya ka si pupudno. Aging gatungpal tuy biyag ko. Ati ayat mo, isua po tibiyag ko. Iti asim, isua po tikiret ko. Iti bilin mo, isua po tibagnos ko. Gagturong kinapudno. Dati ayat mo, isua po tibiyag ko. Eti asim, isua po tingiret ko. Eti bilin mo, isua po tibagnos ko. Nagturong kinapudno. Sila umaputo'y panunod ko. Akindem ka dito'y nakim ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Italek ko ken kainatun ko. Iyawat ko ken katiamin ko. Usarem ka dapot yadipen mo. Isurong agbyag itinindig mo. Kinagdalek laeng ken kapwa mo. Dati ayat mo, isua po tibiyag ko. Eti asim, isua po tikiret ko. Eti bilin mo, isua po tibagnos ko. Nagturong kinapudno. Dati ayat mo, isua po tibiyag ko. Eti asim, isua po tikiret ko. Eti bilin mo, isua po tibagnos ko. Nagturong kinapudno.
Jesus, maika. Ito'y puso kang naet ka. Ikutan to'y biyak kukin kararwa. Tapno diyak to may sinakin ka. Kumararag tayo. Man nakabalin amin a Diyos, sapay kumata ti sakripisyo nga indaton mi kan ka, iti Eukaristya anak iranudan mi. Palagdaen na ti ayan ayat, da Gerson ken dani kami. Ket ipaay na ti agnanayon at tulong mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Gerson ken dani kami. Itatanaawat yon ti sakramento ti panagasawa, ipaganitgat ko kada kayo nga agbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Dani kami, ay ayatem ni Gerson nga asawam ket agbiag ka na imbag nga agtagibalay, ket agtalinaed ka kuma iti sidong ti pamati, ken ayat ken kinasingpet. Gerson ay ayatem ni dani kami, nga asawam kas panagayat ni Kristo ti iglesia na, ket makipagbiag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti panagkalay sa da Gerson ken dani kami intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. La agkis kayon ta mapicture. Case. La palakpak. May penalpasa.